Tere! Täällä opetamme rolli. Roidi! Roll on vajalik maandumisel põrutuse vähendamiseks. Erinevalt Tirelile toimub rollis liikumine üle õla. Oluline on, et liikumine toimuks sujuvalt, sest rolli eesmärk on kanda põrutust üle kere laiali. Harjutuseks. Parem peopesa tuleb panna seespoolt põlve parema jala alla. Vaatate vasaku põlve suunas ja veerete üle õla. Pea ei tohi puudutada maad ning peab olema kallutatud vasaku õla suunas. Harjutus 2. Praktiliselt sama asi, kuid mõlemad peopesad on vastu maad. Tüüppeaks on rollist välja tulekul sirge jala jätmine ette. Ärge tehke! Suure hoo puhul lööte jala vastu maad ära ning teil kaab ära hoog, et uuesti püsti saada. Rolli tegemisel peab olema ette liikuv hoog. Vastasel juhul põrutate ära oma hüppeliigesed ning põlvad. Keeruline ikka. Roll on üks olulisemaid tehnikaid parkuuris, vältimaks vigastusi. Roll on ka vajalik, kui te tahate juhuslikult auto katuselt alla hüpata.